Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвӗпе ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫалхипе 7-мӗш хут йӗркелекен уява Чӑваш Енре ҫӳллӗ шайра ирттерчӗҫ. Чи маттуррисем яланхилле Хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче ял старостисем те пулчӗҫ. Ял-хула тӑрӑхӗсен аталанӑвӗ пуҫлӑхсем мӗнле ӗҫленинчен тата вӗсем халӑхпа мӗнле ҫыхӑну тытнинчен нумай килет. Ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме вара чи малтанах ял старостисем пулӑшаҫҫӗ. Хастар та пуҫаруллӑ ҫынсем Чӑваш Енре сахал мар. Вӗсенчен пӗри Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнчи Клим Салаев. Вӑл тӑрӑшнипе Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса тата сусӑрланса таврӑннӑ ентешӗсене сума суса палӑк лартнӑ. Ӑна Расул Гамзатовӑн «Тӑрнасем» сӑввин шухӑшне тӗпе хурса калӑпланӑ. Ҫамрӑк ҫын пуҫарӑвне ял ертӳлӗхӗпе аслӑ ӳсӗмри ҫынсем, таврапӗлӳҫӗсемпе вӑрҫӑран таврӑнайман паттӑрсен тӑванӗсем те ырласа йышӑннӑ. Кунтах нумаях пулмасть ҫӑлкуҫ вырӑнне тирпей-илем кӗртнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара хоккей тата ача-пӑча лапамӗ хута яма шутлаҫҫӗ. Арҫынсем те, хӗрарӑмсем те вӑйлӑ волейбол выляма ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ турнирсем ирттеретпӗр. Кашни ҫул ял ҫыннисем Акатуй ирттерекен ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Площадка тума пуҫланӑ чӑнах та вӑл питӗ лайӑх. Вӑл халь ҫамрӑксем тата хӑйсен пушӑ вӑхӑчӗсене лайӑх ирттермешкӗн май парать. Унта кунта ҫапкаланса ҫӳрени мар, вӑл спортпа туслашни, спорта юратни питӗ кӑмӑл питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа тавтапуҫ сире. Ӗҫне кура хисепӗ. Клим Салаева Комсомольски районӗнче иртнӗ старостӑсен пухӑвӗнче Хисеп хучӗпе чысларӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне халалланӑ уявран та пушӑ алӑпа каймарӗ вӑл. Чи лайӑх староста ята тивӗҫнӗ ҫамрӑка дипломпа тата парнепе чысларӗҫ. Ял старостисемпе Чӑваш Енри муниципалитет йӗркеленӗвӗсен канашӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чи маттур та пуҫаруллӑ старостӑсене тупса палӑртма тата вӗсен ӗҫ-хӗлне йӗркелеме малашне те пулӑшас тӗллевлӗ канаш ертӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.